Om Swastiastu. Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Inggih, yowana sareng sami, sapunapi gatrané? Dumugi setata ngamangguhang karahajengan lan karahayuan. Inggih, sané mangkin ngiring mlajah sareng-sareng indik aksara Bali, pangangge tengenan eh. Kasarengin antuk titiang Ayu Aryati. Inggih, sadurung nglantur, ngiring sareng-sareng uratiang kruna-kruna puniki: gelas, adan, pangkung, karma, puseh, bintang, plastik. Ring kruna gelas wénten tengenan es. Ring kruna adan wénten tengenan en. Ring kruna pangkung wénten kekalih tengenan eng. Ring kecap pang lan ring kecap kung. Ring kruna karma wénten tengenan er. Ring kruna puseh wénten tengenan eh. Ring kruna bintang wénten kekalih tengenan, tengenan en lan tengenan eng. Ring kruna plastik wénten kekalih tengenan. Inggih punika, inggih, tengenan es lan tengenan ek. Saking contoh-contoh iwau sampun kauningin indik kruna matengenan. Inggih punika, kruna utawi kecap kruna sané mapanguntat antuk aksara wianjana, nénten malih kasambungin antuk suara. Inggih yowana sareng sami, menawi kantun éling, akuda akéh wénten pangangge tengenan, tur napi kémanten? Inggih, pangangge tengenan wénten papat. Luiripun, cecek, bisah, surang, adeg-adeg. Inggih sané mangkin uratiang siki kémanten, inggih punika pangangge tengenan eh. Tengenan eh mapaiketan ring aksara ha lan bisah. Aksara ha taler kabaos wisarga. Uger-uger sané kapertama inggih punika, tengenan eh ring kecap panguntat kruna mauwah dados bisah. Dengan kata lain, tengenan eh di akhir kata akan berubah menjadi bisah. Upami, kruna puseh lebih seseh. Malih pisan, tengenan eh di suku kata terakhir akan berubah menjadi bisah. Inggih, lanturang mangkin ring uger-uger sané kaping kalih. Saluiring kruna lingga salih kecap, sané aksara wianjanané pateh, tur makakalih polih tengenan eh, makakalih mauwah dados bisah. Yadiastun sampun kapolahang utawi polih anuswara nya, ma, na, nga, utawi yadiastun sampun polih seselan el utawi seselan er. Setiap kata dasar yang memiliki dua konsonan yang sama dan keduanya mendapatkan tengenan eh, maka tengenan eh dapat langsung diganti dengan bisah. Bisah pada suku pertama dan bisah pada suku kedua. Walaupun kruna lingga itu sudah dijadikan kruna polah, mendapatkan anuswara nya, ma, na, nga, atau bersisipan dengan el atau er. Pinaka conto ring kruna cah-cah, nyah-cah, koh-koh, ngoh-koh. Durusang malih ngrereh contoh sane lianan. Uger-uger sane kaping tiga, tengenan eh ring kecap pangawit kruna lingga sane kecap aksara wianjanane mabinayan, kantun mangda nganggen aksara ha utawi wisarga. Artinya, tengenan eh di suku kata awal kata dasar yang bunyi suku katanya berbeda tetap menggunakan huruf atau aksara ha atau wisarga. Tentunya, aksara ha ini agar menjadi tengenan akan digantungi atau dilekati oleh huruf konsonan berikutnya. Upami ring kruna brahmana, dahlia, cahya, wahyu. Tengenan eh pada suku kata pertama ditulis menggunakan huruf atau aksara ha, bukan bisah. Inggih, durusang ngrereh conto sane lianan. Inggih, sane kaping pat, wastan genah sane dados akruna kasengguh saking kalih kruna mabinayan. Nama-nama tempat yang dijadikan satu kata dianggap berasal dari dua kata dasar yang berbeda. Jadi, tengenan eh pada akhir suku kata dasar pertama boleh memakai bisah. Itu karena dianggap di akhir suku kata sesuai dengan aturan yang pertama. Conto kasus puniki wenten ring kruna Asah Duren, dianggap berasal dari kata asah dan kata duren. Asah Gobleg dianggap berasal dari kata asah dan kata gobleg. Jadi, karena tengenan eh berada di akhir suku kata dasar, maka ingat aturan yang pertama, di akhir suku kata dasar berubah menjadi bisah. Inggih, sahabat Rumah Belajar, para yowana sami, sapunika parindikan uger-uger pangangge tengenan eh. Dumugi sampun sami prasida ngresepang. Kadi asapunika video pelajahane sane mangkin, sampunang wana-wana malajah ngwerdiang aksara, basa lan sastra Baline. Inggih yowana, sahabat Rumah Belajar, belajar di mana saja, kapan saja, dengan siapa saja. Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Om Santi, Santi.